kaplica pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, zwana Ordynacką lub Zamojskich. Z prawej strony, przy prezbiterium, znajduje się kaplica Zamojskich, pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, zwana również Ordynacką. Nazwę tę wybrał sam założyciel miasta, Jan Zamojski, na pamiątkę pierwszego zwycięstwa odniesionego 6 sierpnia 1580 roku pod Wieliżem w czasie wojny polsko-rosyjskiej o Inflanty. Zwycięstwo to otwarło mu drogę do buławy hetmańskiej. Patrząc na kaplicę, szczególną uwagę przyciąga sklepienie wypełnione barokowymi sztukateriami włoskiego mistrza Jana Baptysty Falconiego z około 1635 roku, autora między innymi sztukaterii pałacowych w Baranowie Sandomierskim, Wiśniczu, kaplicy Świętego Krzyża przy Kościele Dominikańskim w Lublinie, synagogi Izaka Jakubowicza w Krakowie. Na zamojskim sklepieniu widzimy festony owoców, wstęgi, kartusze. Natomiast w parach lunet każdego z naroży, obok 8 pęków zbroi na tle muszli, przedstawiono 8 geniuszy w postaciach dzieci, trzymających płonące pochodnie uniesione ku górze, symbol życia wiecznego. Znacznie późniejszy jest ołtarz, który pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Obrazy do ołtarza wykonał Rafał Hadziewicz, malarz pochodzący z Zamojszczyzny. W centralnej części ołtarza umieszczono obraz tytułowy kaplicy Przemienienie Pańskie, u góry Święta Anna nauczająca Maryję. Z prawej strony na ścianie obraz Trójcy Świętej, pierwotnie umieszczony w ołtarzu. Po lewej stronie kaplicy znajdują się neobarokowe stalle kolatorskie, wykonane w 1869 roku. Na czterech zapleckach umieszczono epitafia poświęcone najwybitniejszym przedstawicielom rodu Zamojskich, Janowi, założycielowi miasta i ordynacji zamojskiej, Tomaszowi, spadkobiercy majątku kanclerzowi wielkiemu koronnemu, Marcinowi, czwartemu ordynatowi, który po bezpotomnej śmierci Jana Sobiepana rozpoczął nową linię ordynacji, Andrzejowi, dziesiątemu ordynatowi, również pełniącemu funkcję kanclerza wielkiego koronnego. Na wstęgach pod kartuszami herbowymi umieszczono dewizę rodową „To mniej boli”. Nad stalami wiszą powstałe równocześnie z ołtarzem całopostaciowe portrety utrzymane w duchu staropolskim – Jana i Tomasza Zamojskich, pędzla Wojciecha Gersona. Po przeciwnej stronie stali kolatorskich znajduje się rzeźba z białego kararyjskiego marmuru dłuta Antonio Argentiego, przedstawiająca 14 ordynata Tomasza Franciszka Zamojskiego w scenie Sennej Wizji, któremu w przeddzień śmierci ukazała się, pokazując drogę do nieba, przedwcześnie zmarła córka Elżbieta. To właśnie kosztem 14 ordynata dokonano gruntownego remontu i zmiany wystroju kaplicy ordynackiej. Z całością dekoracji kaplicy, a szczególnie wobec bogatych, złoconych sztukaterii, kontrastuje skromna, nagrobna płyta Jana Zamojskiego, założyciela i fundatora miasta i kościoła, wykonana zgodnie z testamentem z 6 września 1600 roku przez syna Tomasza. Ma być z czarnego marmuru, na którym winny znaleźć się wyobrażone insygnia buława hetmańska i pieczęć kanclerska oraz napis Hic situs es Johannes Zamojski. Nic ponadto. Ciało ma być pochowane niedługo po śmierci bez wspaniałości i pompy, tylko z tym, co należy do chrześcijańskiego i katolickiego obrządku. Na czarnej płycie marmurowej umieszczono napis w języku łacińskim w tłumaczeniu „Tu leży Jan Zamojski, zmarł roku pańskiego 1605, dnia 8, właściwie 3 czerwca”. Po środku płyty tarcza herbowa, na której po stronie lewej herby z linii ojca. Jelita Zamojskich, 3 skrzyżowane włócznie. Suche komnaty, uchrowieckich, róg myśliwski ze zwiniętym sznurem i krzyżem. Po prawej stronie herby z linii matki. Herburt Herbutów, jabłko przebite 3 mieczami. Bończa Fredrów, skaczący jednorożec. Poniżej tarczy herbowej znajdują się insygnia władzy, jaką sprawował Jan Zamojski. Pieczęć od 1578 roku, kanclerz wielki koronny. Buława od 1581 roku, hetman wielki koronny Rzeczpospolitej obojga narodów. Dookoła płyty umieszczono panoplia, czyli wiązki broni, elementów zbroi oraz instrumentów muzycznych. Wejście do kaplicy zamyka neorenesansowa krata z herbami jelita. W
kryptach pod kaplicą pochowany został założyciel Zamościa i ordynacji zamojskiej, pierwszy ordynat Jan Zamojski.